Vitamins A and B2 plus niacinamide reduces dark spots in as early as 7 days. Skin is for glowing up. Nivea. Dati, ang lakas ni tita. Tag-ulan, walang araw ang sinampay. Sa Brand X. Walang sa kulob. Pero sa Ariel, Ariel! With Sun Power Technology. Deep cleans kulob-causing stains para milad sa araw fresh. Ariel! Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in Hair Fall Recovery. 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata? EO. EO Executive Optical. Expert eye care. State-of-the-art facilities. Affordable eyewear. Stop staring! Connecting with you, Dad. Love you. EO. Love your eyes. Hi! Pag sumabay ang sore throat sa trip, Bad trip? Take Strepsils It is clinically proven to relieve pain. And soothe the throat in as fast as 60 seconds. Say goodbye to sore throat with Strepsils. Bye! Ma! Naka-move-in na ako! Paano ulit maglinis ng banyo? Anak, Domex dapat. Dahil sa thick formula, mas magaling itong magtanggal ng stains at germs. Thank you, Ma! Linis na! Proud of you, anak. Domex. Unstoppable. Stress na ba? Relax muna. Meltex witch's tea made from natural tea leaves. May antioxidants pa helps your health so switch. Switch to relax mode with C2. Try C2 Beach. Uy, pansit! May hipon ba? Hep hep! Mahal ang hipon ngayon, ha? Okay lang ma, may Knorr Shrimp Cubes tayo. Huling-huli ang sarap ng hipon at spices. Shrimp sarap! Excited magpa-color today. Sunog na buhok tomorrow? Not me. I've switched. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen helps repair damage. Kaya salon shiny hair ang nasa future ko. It's not luck, it's Pantene. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5. The cold drink to sip. Jogging Coffee Time Combos. Grab yours now. Brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Unlock refreshing moments. Drink without limits. Dunkin' Frozen Series. You can try and taste our frozen guava, frozen lychee, and frozen white coffee for only 100 pesos 60 ounce. Escape the heat with our Dunkin' Frozen Series. Only here in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Bigger bang, bigger fight. Nothing like Dunkin'. Choco Bang. Yeah! This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. Helen Cabezamiento, Del Maga Noticias. Mucho barangay na Costa Oeste el sumido na avenida. Preposition relief goods ya na tiempo de aguacero. El Niño state of calamity lifted ya na syudad. Destroso na riprap na gulayan na San Jose Gusu mas tagrava. Este porción ta lleva con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas, querido vivientes de la ciudad. Yo soy Albert Luna, ESL Dateline Zamboanga. Onde el Registro Avenida la Ciudad de Zamboanga ese tarde desde el centro del pueblo para alina barrio de Baliwasan isa no Segusu Kamatangan hasta otro barangay na Costa Este el bien malingasaya de la Fuerte y sin descalzo ulan. Base na ruchado del TV11 News Team desde el San Jose Gusu mga vivientes alina Fuente bien claro el susto ng mga cara siendo bahoy agua también de la casa mientras hindi pa sigurado si el descansa el ulan esta noche. Igual también el aliparte del río del Baliwasan donde durante a las 2 cerca man overflow el agua desde el río de San Roque. Nakantoy mar también a Sirunok y na Bolívar ya po dinotake fuera el manijada por causa ng fuerte viento. Asusta también al mga residentes sa Kantoy Mar. Ali también al aeropuerto de la ciudad. Cuantos mga viaje de la airlines el ya que na delayed después que man aviso el CAAP que man delay el viaje por causa ng bien mal tiempo. Pwede notake manada stranded por causa ng mal tiempo. El pag-asa ya hace pa aviso que posible el tarda pa el mal efecto del mal tiempo hasta na fin del semana. Por eso debe preparar el mga vivientes. Ya tiene ya preposición del mga relief goods ya hacia el gobierno local na tiempo de aguacero. Aquí el report de Marifita Mayo. Yabla City Social Welfare and Development Officer Maria Socorro Rojas, kahit naman puesto ya sila kundi ila mga relief goods na di ila cuantos field offices. En esta manera, mas pronto puede distribuir con el mga relief goods. En tal caso, ahí tiene man mga víctima o evacuantes por causa na seguiditos mal tiempo ta experiencia el ciudad. Asungon con Rojas, presente tiempo yaman preposition ya sila kundi ila mga relief goods na di ila field office na Kuliana na Costa Este, ina Ayala na Costa Oeste. Yaman preposition niya kita, siya kita goods na Kulianan. We also have our goods in Ayala through the help of the DSWD. And akin na main office namin. Aside from DS, siya namin kita supplies. Pero asegun con Rojas, LDE la challenge lang na distribución de este mga relief goods amo LDE la transportasyon. Porque tiene ves, tapidya lang sila na mga barrio oficiales para man pick up con el mga relief goods entendido para kanila usando LDE la vehículo del barangay. Tiene según 7 field offices el City Social Welfare and Development Office y presente tiempo tiene lang sila 3 mga vehículo. Yaman request ya según sila na gobyerno lokal para aumenta con di ila mga vehículo. Unfortunately kami, amo well that on transportation. But nevertheless, na pwede makakita man request ng mga concerned barangays na pwede sa kakanatong KLD ila mga goods. Mientras tanto, ay asegura si Rojas que bastante pa el supply del di ila mga relief goods para dali con mga víctima de mal tiempo en tal caso man sucede este. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. El City Disaster Risk Reduction and Management Council ta encabeza College en Dalipe yaman lift ya con el Niño State of Calamity. El basehan si por qué yaman lift el State of Calamity amo por causa kay ta principial tiempo y ulan y tiene bastante supply de agua na Zamboanga City Water District. Y base na pag-asa alto el posibilidad en también a la Niña antes acaba este año. Ita acordaya por debajo na estado de calamidad con la ciudad después de experiencia escasez de supply de agua el Water District por causa del El Niño. El gobierno local ta prepara ahora para con la Niña. Destroso na riprap na gulayan sa Nuseguso mas agrava. Takiel report. Este el mga retrato ya puede obtener el TV11 desde el concejal Joel Esteban del Distrito 1, donde tamandamira que fuera el magadaan quebró parte del riprap na gulayan sa Nuseguso, donde tiempo pa este del efecto del tifón Paeng. Tiene también mga nuevo destrozo, el ya causa el ulan del lunes madrugada, donde este nuevo magayaman timpak parte del riprap del gulayan, el asolas lang sigunyakay na mismo río. Lingasa del cuantos vivientes sa lugar, que siliga el fuerte ulan, siguraw, el mag-agua desde el río, desde el San Roque, el entra para ng mga residentes del lugar. En entrevista con el antes capitán Aura Concejal Joel Esteban, él habla. Kita estaña L, sí porque hasta ahora no hay pa siempre puede componer el gobierno local con la estructura siendo año 2022 pa en los demás porción reportado que ya quebra o ya queda malo. Yes, cuando gane ya queda yung konsehal, uno ya get del mio priority es el componida.